រិកេរយានមសកាថ្វាយបង្គំនៃខ្ញុំព្រះករុណាចូលមានដល់ព្រះដ៏មានព្រះភិយអង្គដល់ព្រះអង្គជាព្រះអរហន្តដ៏ប្រសើរទ្រង់ត្រាស់ដឹងនៅញ្ញយធម៌ទាំងពួងដោយប្របីចំពោះព្រះអង្គឥតមានគ្រូអាចារ្យណាប្រដៅព្រះអង្គឡើយ ទូប្រាប់បង្គំខ្ញុំព្រះករុណាទាំងពីរព្រះអង្គសូមលំអត់លំអោនបន្ទន់កាយក្រាបថ្វាយបង្គំសម្តេចព្រះអគ្គមហាសង្ឃរាជាធិបតីកតេឧទ្ទេសៈបណ្ឌិតទេវង្សសម្តេចព្រះមហាសង្ឃរាជនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាជាទីគោរពសក្ការៈដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់បំផុតទូប្រាប់បង្គំសូមក្រាបថ្វាយបង្គំសម្តេចព្រះមហាសមេធាធិបតីកតេឧទ្ទេសៈបណ្ឌិតនុនង៉ែតសម្តេចព្រះសង្ឃនាយកនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាជាទីគោរពសក្ការៈខ្ព
ព្រះរាជាណាព្រះមន្ត្រីសង្ឃព្រះធារានធរៈគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គជាទីសក្ការៈទូព្រះបង្គំខ្ញុំប្រកាសអធិមភាពតាំងពីព្រះអង្គសូមថ្វាយប្រពរព្រះករណាព្រះមហាក្សត្រព្រះបរមនាថនរោត្តមសីហមុនីព្រះមហាក្សត្រនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាសូមថ្វាយប្រពរព្រះមហាក្សត្រីព្រះបរារាជមាតាជាតិខ្មែរ សូមចម្រើនពរសម្តេចទ្រង់ឯកឧត្តមលោកជំទាវពុទ្ធបរិស័ទកម្មវិធីសិក្សាព្រះត្រៃបិដកដែលផ្សាយចេញអំពីវត្តព្រះពុទ្ធឃោសាចារ្យហើយចិនតំដែងសង្កាត់ស្រះចោខណ្ឌដូនពេញរាជធានីភ្នំពេញបានបន្តកម្មវិធីសិក្សាជាបន្តទៅទៀតយើងកំពុងតែសិក្សានៅក្នុងសត្តនបិដកមជ្ឈិមនិកាយមជ្ឈិមបណ្ណសកបិដកភិមភ័យ4នៅក្នុង វគ្គរាជវគ្គហើយសោតដែលត្រូវបន្តនៅក្នុងគណៈនេះឈ្មោះរដ្ឋបាលសោតជាសោតទី2នៅក្នុងរាជវគ្គបិដកភិ184បើក ពីភីអៃលោកម្ចាស់เนาะគណនាចាចឹងទេសូមនមស្ការព្រះមហាកេតុធម្មរំសៃហិមសូមលោកម្ចាស់អាននៅក្នុងគ្នាបលេខ194ជាបន្តបន្តទៅដើម្បីយើងយកខ្លឹមសារនឹងយកមកសិក្សាទាំងអស់គ្នាសិនណាលោកម្ចាស់ណាគណនាសាធុម្ចាស់គ្រូអរគុណជាបឋមខ្ញុំណាសូមក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះប្រជុំ3នៃរតនៈពូគឺគុណកែវទាំងឡាយ3មានគុណនៃប្រពុតប្រធននិងប្រសង្ឃរតនៈដោយសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លាដែលយ៉ាងក្រៃលែង នឹងសូមក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះអង្គគ្រូម្ចាស់ព្រះគ្រូរតនវិសិទ្ធិវង្សគេសារានព្រះរាជគណៈថ្នាក់កិត្តិយសនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជានិងជាព្រះគ្រូសោតស្ដាមនៃវត្តប្រពុតខោសាចារជាពិសេសជាព្រះប្រធាននៅក្នុងការផ្សព្វផ្សាយបន្តក្នុងវេលាឱកាសនេះណាសាធុលោកម្ចាស់ណាចុះទេសូមករណាគុណម្ចាស់ខ្ញុំញាតពុទ្ធបរិស័ទប្រុសស្រីទាំងអស់តាំងចិត្តនៅអង្គខ្ញុំបកណាអាធម៌ភាពអាននៅបត្រៃបិដកដោយតទៅនេះ នៅក្នុងគ្នាបលេខ195ក្នុងការនោះព្រះមានព្រះភិយទ្រង់គង់នៅក្នុងវត្តជេតពុនរបស់អាណាធិបតីកសេដ្ឋីចិត្តក្រងសាវត្ថីគ្រានោះឯងព្រះរដ្ឋបាលមានអាយុបានជៀសចេញទៅតែម្នាក់ឯងជាអ្នកមិនធ្វើប្រហែសខំព្យាយាមដុតបង់នៅកិលេសបញ្ជូនចិត្តឲ្យបែរទៅកាន់ព្រះនិព្វានពួកកុលបុត្រដែលចេញចាកផ្ទះហើយទៅបួសដោយប្រពៃដើម្បីប្រយោជន៍ដល់អនុត្តរ ធម៌ណាព្រះរតបាក៏បានធ្វើឲ្យជាច្បាស់នៅអនុត្តរធម៌នោះដែលជាទីបំផុតនៃមគ្គ5អាចារ្យដោយបញ្ញារបស់ខ្លួនដោយខ្លួនឯងក្នុងបច្ចុប្បន្ននេះបានសម្រេចសម្រានទៅដល់អរិយាបថទាំង4ដែលមិនបានប៉ុន្មានទេលោកបានដឹងច្បាស់ថាជាតិអស់ហើយ5អាចារ្យបាននៅជាប់ហើយកិច្ចដែលត្រូវធ្វើក៏បានធ្វើហើយគ្មានកិច្ចដតីអំពីនេះទៅទៀតទេ ព្រះរតបាលមានអាយុជាព្រះអរហន្តមួយអង្គនឹងគេដែរក្នុងគ្នាបលេខ195លំដាប់នោះព្រះរតបាលមានអាយុចូលទៅគាល់ព្រះដ៏មានព្រះភិយលុះចូលទៅដល់ហើយថ្វាយបង្គំព្រះដ៏មានព្រះភិយដោយគោរពហើយអង្គុយក្នុងទីដ៏សមគួរព្រះរតបាលមានអាយុអង្គុយក្នុងទីដ៏សមគួរហើយបានក្រាបបង្គំទូលព្រះដ៏មានព្រះភិយយ៉ាងនេះថាបើប៉ិតប្រអងដ៏ចម្រើនបើប្រសិនបើ
ព្រះមានបុណ្យទ្រង់អនុញ្ញាតឲ្យខ្ញុំព្រះអង្គខ្ញុំព្រះអង្គប្រាថ្នានឹងឲ្យមេត្តាបិតាឃើញផងគ្រានោះព្រះមានជោគទ្រង់ស្ទង់មើលចិត្តរបស់រដ្ឋបាលមានអាយុដោយប្រតិព្រះអង្គហើយទ្រង់ធ្វើទុកក្នុងព្រះហឫទ័យតាមន័យដែលទ្រង់ជ្រាបថារដ្ឋបាលលកលបុត្រជាបុគ្គលមិនគួរនឹងលះបង់សិក្ខាហើយត្រឡប់ទៅកាន់ហើយនិភេទវិញទេតើព្រះមានជោគ បានត្រាស់ទៅនឹងរដ្ឋបាលមានអាយុយ៉ាងនេថាមនីរដ្ឋបាលអ្នកសម្គាល់នៃការដ៏សំគួរក្នុងកាលឥឡូវនេះចុះលំដាប់នោះព្រះរដ្ឋបាលមានអាយុក្រោកចាអាសនៈហើយថ្វាយបង្គំព្រះដ៏មានជោគធ្វើប្រតិសិនហើយក៏ទុកដាក់សេនាសនៈស្រេចហើយកាន់យកបាទនឹងចីវរចេញតម្រង់ទៅថលកោតនិគមត្រាច់ទៅកាន់ចរិតតាមលំដាប់ហើយក៏បានដល់នៅថលកោត ថេតនិគមនោះនៅក្នុងគ្លៀមរយក្នុងគ្លៀមរយ94មានសេចក្តីដំណាលថាព្រះរតបាព្រះរតបាដ៏មានអាយុនៅក្នុងសំណាក់នៅក្នុងសំណាក់ក្នុងឧស្យានឈ្មោះមីគីចៃរៈរបស់ព្រះបាទកោរាភ្យៈកោរាភ្យៈចិត្តថលកោថិតនិគមនោះក្នុងលំដាប់នោះព្រះរតបាមានអាយុស្លៀកស្បងប្រដាប់បាទនឹងជីវរក្នុងប្រព័ន្ធហសម័យហើយចូលទៅបិណ្ឌបាតក្នុងថលកោថិតនិគម ការលោកត្រាច់ទៅបិណ្ឌបាតតាមលំដាប់ក្នុងថលកោថេតនិគមរៀងទៅដល់ទីនៅអាស្រ័យរបស់បៃតានៃខ្លួនទទួលជួនសម័យនោះឯងបៃតារបស់ព្រះរតបាមានអាយុកំពុងតែអោយជាងកោកាត់ក្នុងរោងក្បែរទ្វារកណ្ដាលបៃតារបស់ព្រះរតបាមានអាយុបានឃើញព្រះរតបាមានអាយុកំពុងនិមន្តអំពីចម្ងាយលុះឃើញហើយក៏និយាយពាក្យយ៉ាងនេះថា ពូសាមណៈព្រាមកំណៅទាំងនេះហើយដែលបំពោះកូនប្រុសតែមួយជាទីស្រឡាញ់ពេញចិត្តរបស់យើងគ្រានោះឯងព្រះរតបាលមានអាយុមិនបាននៅទៀនទាំងមិនបាននៅពាក្យប្រាប់មកវិញក្នុងលំនៅរបស់បៃតានៃខ្លួនសោះបានត្រឹមតែពាក្យជីប៉ុណ្ណេះឯងក្នុងគ្នាបីបរិកាយ 7ញាតនៃរដ្ឋបាលមានអាយុកំពុងមានបំណងនឹងចាក់ចោលនំកុមារប្អូនគ្រានោះរដ្ឋបាលមានអាយុនិយាយនឹងស្រីរបស់ញាតនោះយ៉ាងនេះថានៅនាងបើនំនេះជារបស់ត្រូវចោលចូលនាងចាក់មកក្នុងបាតអាត្មានេះចុះលំដាប់នោះខ្ញុំស្រីរបស់ញាតរបស់ព្រះរដ្ឋបាលមានអាយុក៏ចាក់នំកុមារប្អូននោះ ក្នុងបាទព្រះរតបាលមានអាយុហើយក៏បានស្គាល់ជាក់នៅដៃជើងនិងសំឡេងរបស់ព្រះរតបាលនោះដោយច្បាស់ពេលនោះខ្ញុំស្រីរបស់ញាតនៃព្រះរតបាលមានអាយុចូលទៅរកមេដារបស់រតបាលមានអាយុលុះចូលទៅដល់ហើយបាននិយាយជំរាបមេដារបស់ព្រះរតបាលមានអាយុថា បបិតអ្នកម្ចាស់សូមអ្នកជ្រាបព្រះរតបាលជាអាយបុត្រនិមន្តមកដល់ហើយមេត្តារបស់ព្រះរតបាលឆ្លើយថាណែហងបើឯងនិយាយពីនេះពិតមែនអញនឹងឲ្យឯងរួចចាក់ជាអ្នកជាទើបមេត្តារបស់ព្រះរតបាលមានអាយុចូលទៅរកបិតារបស់ព្រះរតបាលមានអាយុលុះចូលទៅដល់ហើយ បានដែលយាយនឹងមេត្តារបស់ព្រះរតបាលមានអាយុយ៉ាងនេះថាបបិតកហបតីសូមអ្នកជ្រាបលឺថារតបាលកុលបុត្រនិមន្តមកដល់ហើយនៅក្នុងគ្នាលេខ194សម័យនោះឯងព្រះរតបាលមានអាយុកំពុងឆ្នាំនំកុមារប្អូននោះប្រកចិញ្ចាំងសាលាមួយលំដាប់នោះបៃតារបស់ព្រះរតបាលមានអាយុចូលទៅរោគព្រះរតបាលមានអាយុ លុះចូលទៅដល់ហើយក៏និយាយនឹងរដ្ឋបាលមានអាយុយ៉ាងនេះថាណែរដ្ឋបាលកូនមានដែរឬលោកមកឆាន់នំកំមាស់ប្អូនវិញរដ្ឋបាលកូនគួរតែទៅឯផ្ទះរបស់ខ្លួនវិញព្រះរដ្ឋបាលឆ្លើយថានៃកហបតីពួកយើងអ្នកបួសដែលចេញចាក់ផ្ទះទៅបួសហើយនឹងមានផ្ទះមកពីណាណែកហបតីព្រោះពួកយើងគ្មានផ្ទះទេណែកហបតី អាត្មាបានទៅដល់ផ្ទះរបស់អ្នកហើយតែមិនបាននៅទៀនផងមិនបាននៅការនិយាយប្រាប់វិញផង
Nâng có thể bỏ nẹ nụ xót, bạn trâm tới bịa chi bằng nọ anh. Rất tập bào con, lô con châu mộ dương nâng tập tiệt. Nà hơi kẻ hạ bạc đầy, thì ngay nế hạ thamai chan rụi hỏi. Rất tập bào con, bạn đôi chân nọ. Xôm lô, nì môn tự tu chẳng hạn khăn ông thằng ngày xa ai. Bác rất tập bào mình ở dụ, có tự tu nì môn đôi tôn là hầy phiệp. Cô nà, xa thu, xa thu. Nhưng dương, sắc xa trâm bằng năng phán ở lùm chân á. Cả nàm chan nhâm nhật bột bột sát. Nước nông rất là bà là sâu tì bì ní. Cứ dường bàn sắc xa bì khẳng đà mó thà bà bà rộng sát xa chìa ẩm chá này dưỡng. Cả đề bà bút chìa mạch chá bàn trạc đăng mó. Cứ bà xa mà xa mút bút thật đầm ná tứ càng đàn cổ rộ. Đàn cổ rộ nó cứ bật New Delhi. Tức đầy tì krong New Delhi. Sọp thằng ngày nó cứ đàn cổ rộ. Hay nè đàn cổ rộ nâng cứ sọt sang tay chìa mà nụ. Một chữ rơi khang thô à chìa bì xách cứ sọt tay bật thàn. Cái nì dây ở vấy kì xua nôm khá nì ở vấy kì xua bì sọt tay bật thàn nâng ngay. Nè rừng niêng y chìa đàm át nâng miên bàn sạc xa miên sạc đạp miên bạ đi bát sọt tay bật thàn nâng đò nà y chàng hơi chá lắm chá. Cứ cái miền sở tệ xăm và chỉ nhẹ nâng nhẹ thật lực nâng chô chìa bọc ra đây nâng ấy nâng nẹ đàn cổ rộ nâng. Chúng bạn bắt đầu xa mà xăm bốt tập bạc kác nâng mà hát tập thàn sốt nâng đàn cổ rộ nâng đài. Ấy rất tập báo đài chìa nẹ nâng đàn cổ rộ nâng. Đàn cổ rộ nâng nâng sọc rộ bọc lốc chú thôn lạc cao thể tạng. Thôn lạc cao thể tạng nâng cứ chìa sọc. Cứ chuyện này cũng đầy rọt tạp bà nâng cao nữ nâng ấy. Bên đây bà rộng sát sát đà nì môn tư đòl sọc nâng. Đòl cổ rộng nâng cư bà rì chìa khá đây, bà rìm khá đây. Cả nà mà hai chôn tu tư tổng ốc nâng nâng kì có bàn đăng bàn lưu đồng nâng đò ọ cha tha bà sạ mà nạ cổ đông đầy chìa sạ khía trọc cô. Hãy trên sang bệnh phân hồ hãy bàn trạch đăng chìa sọp bởi nhu tình nhiên lâm chả. Ngân là bàn trạch đăng chìa sọp bởi nhu tình nhiên bảo ông chìa sạch đa cha nây tê bảo đa nam nô tăng lai. Bảo ông trông bàn trạch đăng bảo cọp đai vị chìa nâng chả rảnh nạ. Bảo ông bò rệ bố đai vị chìa bay vị chìa bẩm bay chả rảnh nạ đọc pram. Bảo ông chìa xa rạch thay bảo ông chìa lô cầu vi tu bảo ông chia nẹ ban trạch đăng nơi nhây dạ thua tầng phương. Bảo ông chia nẹ ban trạch đăng nơi sách dạ thua lạ. Hiệp là bay là bánh ọ cha ra bảo ông. Đôi chân nét phơ aoi mà hà chôn kết đăng thảo bê đại bệ sạc sạc đa cha sạc mà nạ cổ đoàn môn đoàn chân tốt kinh nôm khá nê. Tư chú bệ sạc mà sạc phút nơi cổ rộ năng. Tư tương ọc nê nè sạc đô dương nơi phân hôm bình rưu gọi dương nơi chân. Vì đăng thảo thòm mạng kết thị cạch tất cả cha đó là bây là bánh mà bác cá sắp đánh cái nôm nên tôi sẽ đạp chàng đánh lắm chả ná. Cái này nâng nông ca để tư nông cư miền chỉ cho ra hơn cả hạp ở đây sẽ thay nẹ miền nạ cơ rõi tôi cho ra hơn cái này. Ấy ở rạch tạp bà nó có lộ bật ở rạch tạp bà nó có tầng kê đài. Tầng kê đài. Bà là hãy bác sá mà sắp bốt bác cá sắp đánh thôi nâng dừng dạy cạch bộ rương thằng ổn nâng dừng bàn sắc xá cả lòng mà hơi. Rất tạp bà tư sạch đạp thông mì gà thà rà bà bà sạch đá. Đó chọp sọp cổ rụp kê tư mà hai chôn kê tu tư tục ốc kê thua im kông bà sạch đá hãy kê tà lọp tư vinh ọ. Ai rất tạp bà có lọ bọt ní. Đại chìa côn rồi bà sạch thay cả hạp bà đây. Nên quát miên côn thầy bùi nâng cư rất tạp bà nâng á lông chả. Mùi quát nâng ảnh hãy chì nẹ miên sạch đọc sạch đọc sạch bà mên tên. Quát sạch đạp thua bà sạch đá tà thua rồi bà sạch đá ní. Bà mà chạy rì dạ thua ní là on nè, là on nè. Là on nè. Mình ách nấu chìa cổ hô hai bà để bắt bà mà chạy rì dạ thua ní. Ôi sát, ôi bò rì sót nâng bàn tê. Tòa tè chân chá. Tè chô can bà phân nô. Tớp ách bà để bắt nấu bà mà chạy rì dạ thua ní bàn. Chẳng có quát tờ thua anh cũng bà rì bà sạch đá sông phân nô, sông bù. Bà sạch đá thà rót tà bà có lọ bọt nẹ bàn. Xong ca ăn ở nhà bì miệt đá bày đá hay rừng nấu. Có thà toàn thế bà ông. Bà ta thà cốt tàng lai. Chẳng bà ta thà bà bút tàng lai. Mà ta thà cốt tàng tế bà bút tàng lai.
ăn này nhát ôp sắm bắp bắp chi ôp sắm tiếc to tái cô nó ấy bán cả ăn này nhát pi miệt đá bị đá sân chỉ nhẹ chỗ từ sông cả ăn này nhát pi miệt đá bị đá sân máu chẳng có tập lọp từ vĩnh có đặt nhà tha tùm cung nhom vọng múc tay nâng bàn mọc bùa hay đặt khá thở bàn mọc bùa hay bàn đá từ tạm cả chia bọc sắm mà sắm bột sắn cho tạm đầy kịch bọc rè đó chụp miệt đa bây đa phân lô có thoành công chùm riêp ổng pi luôn bàn mò sạp thua rồi bà bè đồng minh phía hai bộ xa xa ổng pi cun rồi bà bè xa mà xa mốt ai chụp bì xe pram mà chạy rìa thua rồi bà bà ổng nâng là ổ bò rì xót mọt mòn nà đàm bây trâu trung đàm bây bạc đếp bạc ổ bò rì xót ai rốt bắc luôn rồi chạy tục bàn miên tay lẹ bóng tế xâm bánh, lẹ bóng trọp xâm bát từ bạp bì chìa hai tớp ai trâu trông nơi pram mạch chạy dạ thua ní áo bò rì xót phô rì phong bàn đôi chân này khá nhóm xông ạ đình nhát bì lô gò phúc nè mà đai tớ bù hời xông lô ạ đình nhát áo khá nhóm tớ bù ngay nâng mòn miệt đa bị đá ót ăn nhát ói buộc đại khát miệt đa bị đá thành mà niêu rót tờ ba côn sầm lạnh mà chỉ vật rồi bỏ ơi mai côn miên tệ muối côn chỉ ti sầm lạnh tệ muối hay côn sầm nóc tệ tiệt đại tay tệ thân tay tệ thon để ói ba ai tê tê để ói khoa lê tê tê côn thọm nơi tệ sọc rùa ba ai kia lơ chun sầm liệm bẹ cái bao cái cua cái bao cái sầm ăn đang tập bị nơi ta sốc xua ót miên đai ta tua tục lủng mã ấy to tẻ so ấy lời côn anh bay từ trong búa đôi chân này vinh cao sọ phục mặt phục trồng ca liệm sầm quạt ca sa vẹ hay từ nơi phăng bận bạt chăm côn anh đau bỏ bệ bỏ bạ thị thệ miên tẻ miên sầm anh ấy giang mấy cát côn mình men chim mình nô thlop tờ tua sạch đầy tục lùm bạc phong nâng đôi chân này con mình ách tại bộ bàn tê mà em mình ác này nhạt lời tuốc nà slap con mình ảo tờ đầy chẳng lắm dạ còn là bạn ra tập báo thà mà đòn chẳng tới xong mà đòn tuyệt bây đón nơi ta đã ảo tờ ớt ảo tờ nơi ta ớt ảo tờ đó ớt ảo tờ bây đòn hay ớt sân khâm nơi đó ớt xây chỗ nông tè chỗ lấy đi ăn niên cái đá thề một tè nông dung rồi nó mong hoặc quan lệ thấy đào mỏng bài có kê hai hộp bài mà ngày pi ngày ớt hộp bài pi bay ngày ớt hộp bài sốc chất ớt bằng ngóp có ngóp tức tăng chất mong thả ấy lấy anh định nơi tận nâng định nơi nâng mình xây si phật phật còn phật si còn si sốc chất ngóp tì muối bảo ban tự bố ru to là tiệt bà mình ban tự bố ảnh ngóp thần năng đó là phần năng á lẹp bong luôn dạ ở cha mẹ thèn ban mệt đà bị đán tổ rầu mật phe hai mật phe đại sờ lại rob an cho mười rập thập ba tràng ba mà nắng ao mao chuồn dây á chuồn dây tha ao thứ mấy ở rập thập ba nắng hông chọc tư cùng tự bố ấy nơi phở phe trop sâm bát mẹ prạ thóp sâm bát chốn na thóp sâm bát khang phục khang mặt đai ai sau khi đôn chị ta đi chuẩn men tên ở cái nào mà tự mua tự toán số bát năng vi ót ót thêm một tay kia của mỗi chỗ tự rót cho đặt vi vô tự vinh ót hay chẳng thế toán số bát năng ở côn ai chai mà chỉ vẫn còn ót phong hay chai tự bỏ được phô ca mà côn này tự hay thử bon tới thử bon tới chạm bát tự mua ấy bàn bon ơi những đại thầy chẳng ao mật hẹ mà chuồn dây chuồn dây chuồn dây bất phép nông dây đôi mai ơn vò chẳng bay đoan thiết rằng bà mình xây mọt rồi ớt mọt rồi ấy phép ta bà mình ơi tớ bước ngọp nâng có ngọp á bà mật phép tông ọc nên tớ phép ở bụng đại thả ô lột đo châm ra hôm nay rồi tớ bà mình tự mình prom tê bà nẹ chọn khơi nế bà nẹ chọn khơi rồi tớ bà nơi chìa mà nô nơi chìa nẹ rù côn rồi bà nẹ tớ được tiết bà sao chiên rồi chọn ở rạch tạ bà sạp bà chọn ở rạch tạ bà sạp à nâng nè mình ở tự bố mục tạ sạp hơi hay bà chọn ở miền chỉ vật nơi khoản bàn khớn ở tự bố tư khoản bà chiên chẳng á à, và mày ở thắng ở sân khẩm mày chẳng ở tự bố
còn là lấy nhom vô phò mà vô phò bộ mạ tặng ông cái tập hợp lớn mẹ ơi tự bu hay mẹ đấy ao hùi màu ocon nói project nó mong không cha giờ bị đào presama samput phlem và presama samput là lớn mẹ anh nhà rồi presama samput có bộ phlem á đời mơ bạn say bực cô nàng anh cứ chia nẹt để trời ban cầm lại mẹ phò chia ra hát bực cô lại phò nhóm bộ ông bộ bút to bộ ông tiền sama samput bộ bộ nàng ấy anh cứ chia bộ vót rương ra bị khang đau mọc trong mà hai phần nàng kiện lồng cha lời bộ to bị nàng tới lồng cha bàn an mong bệnh mà những miền chồng ngon rừng miền ở vây cái lại nà khác xong lồng cha lời mà đã bay khiêm cả nà kiện chun ở lồng cha bàn chia bộ to tiền nà xong mà đặt lên một chúng tôi cả đào bằng pi cả bộ dạy bộ sàng pi chắc rùm mình đang cả xong đài xong miệt đa pi bảy đòn hay là mình chọn ao hay là hồ đò miệt đa ao hay có chia trên một tay mình nè anh hay chỉ nè không chỉ riêng đất bằng nơi gần đây mình chuẩn chất bài từ rô căn bền pin chỉ có là bọt đài trên chạm tay hay từ bộ đài bộ bảy đang bây bây giờ đòn nó ra thò chắc rồi anh tiếc nhưng mà chạm vào rom bịa mũi tha anh nộp đạ thò chắc rồi anh nộp đạ thò nó xong đại thò với ai miền này chắc miền này như vậy nè anh nộp đạ nó cứ thò đỏ đông đậm đỏ rất sáng làm chắc thò để bàn thưa ao chẹt chứ ba thò để thưa ao chẹt chứ ba thưa ao rồi đọc luôn rồi chạm nơi kể lại từng lại từng vùng bàn nè anh nộp đạ thò nó cứ thò chỉ lục cốt đạ cứ ao bàn nó mẹ bún phò bún nó chỉ lục cốt đạ thò mà bị nốt ột tả đầu bả sáu làm gì? Chẳng thua nên cứ chỉ thua đại nẹt trắc đằng tàng lai tàng phong đại corrup đại protect bạt tới ban sầm rách mẹ phò chỉ thua đại khơi nơi lục ni cứ chỉ ca thái vị ni từ vinh ca thái vị ni từ vinh chẳng việt miên ca nấp bị tia miên sực đầy nơi này vì ria kia miên sực đầy pracha đầm đầy đệ ni sực kia rồi loa chân cháo nị rô thía cứ rô lốt, cái đó là rô lốt chạy nơi kì lét tân là hà. Bà này thả lốt rốt ở khơi nơi ca ngọp hay thả vi vệ cái thừa. Nà, miền ca gia vi vệ, chất ta vi vệ, nâng ổ bật thị vi vệ. Bà này thả ngọp cải, ngọp chật, nâng ngọp chạy nơi kì lét tăng lai tăng phuồng bán. Để lốt bà nơi, vi chia bấy, vi chia phẩm bấy. Bà này thả lốt, bà cóp đại áp hình như tăng lai phẩm mối. Chẳng bàn nơi khả năng nâng cứ bệnh A-ra-hòn tàng lái bệnh rọt tạp bà nâng mình bàn dù bật bàn đấy luôn chả cân nà cứ thà ca chôn một nô nâng không phẳng mong không phẳng bạn đi bắt ọt dù bà mà nê khả năng chùm nông bệnh A-ra-hòn tàng lái nâng rọt tạp bà nâng cứ chi bệnh A-ra-hòn mùi luôn chả mờ mờ cứ lươn mên tên á cứ thà ọt chả nâng lục bàn A-ra-hòn phliêm nâng ai nâng cứ khả năng này ăn tạ thua nâng cứ lục bàn bàn xâm rạch chấp bắt đầu từ lúc chạm mình tiếp cận chạm rồi nó bị đây vào tập ban nó bắt đầu cái lạnh bắt đầu mình phía hay coi tí cái lạnh xong cua nhà rồi cái này hay ban grab tu bắt đầu mình phía tha bộ bớt bỏ ăn ra chấm ran bớt sân ba bắt đầu mình bom trung ăn nhạt ở khi nhom bỏ ăn năng ăn miệt đa bây đa ban khơi miệt đa bây đa ban khơi cái này mình đây thay nhiều rồi nè chạm lúc chạm đời xa tại dương thực đồng thả pê đài mặt đá hay ăn nhạt ở tập ban bộ nắng cứ lục miền bắc nam mỗi thà bảo ban tự bố tự khoản ban khơi câu nở rũ bờ sân chỉ câu nâng mình ban bố thế mốc tự sập ba đây mình chèn nâng ngày hay lời nâng rót bán ban bố ban ấy màu hái hay mình thầm tại chia bờ sông thom mà đa chia ấy tiết cứ chia ở đây bục cố đây phải là hòn là tiết đó luôn chả nâng ngày chân tế lô nực hơn con miệt đa bầy đa phần lục để sản lanh lục ấy chuyện đa mà chén lắm giá lục mình trong ơi miệt đa bầy đa lục trong thời cru đa nhiều mấy nhau lắm giá chén lục có từ qua bảy đồ miền bắc phía nước nam mấy sống cá ăn ở nhà pi bà sa ma sam put từ chụp miệt đa bầy đa nó ơi miệt đa bầy đa nó ban khơi mình chân cái nào pi pru lục bây đây từ qua bệ sa ma sam put bệ sa ma sam put bệ cọp đòi che tàu para nhiên mở chặt đằng ô đằng thà ô rát tà ba bệ sân che rát tà ba mình toàn che ra hát ấy che đam át nơi sau ta nơi ấy nữa toàn oi tây thiệt rồi nó khơi thà cái này tụt chặt mình che nhà che bôi nâng mà đai vào bụng
nè còn tới ố chết này mình sầm mà nhớ là hạt bồ câu đó chẳng tới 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 lấy cái bát này bữa sầm mà sầm put ao này muốn tới thì mà đong nãy không chả nè hai miền chậm lại gì tiếp đấy chả một tọp pin ông một tiếng nó về đây bà bây giờ bà vào tập ba khơi như là tập ba là nó hỏi có ban gì vậy bị tha sạ mà nạ cầm nào nè trong pin nó ai thấy chỉ bị chi hay trong này chúng ta bây giờ nó lục chắc là như mùi bà song bà sa sa na ai đấy là được rồi cái này cái này đang chạy lầm chả đời cầu nó từ dù dù chân nào mấy nữa nè dù chân nào mấy nó cả thật thả được pin đọc chân nào mấy ta hỏi bảy bị cồn đoàn chẳng tới lục muôn màu đỏ tè nhôm nó một bần là một tè nhôm mới đó đấy nãy lúc mặt đá ở bụng nó cổng bụng tè nâng chọt thuê cổng bụng cắt cao cái sáng có khơi nẹ bù nó cứ khăng pê ọt ban sầm lăng rầm pê tha chia lột na đây ở khơi thảo ú cầm mà lột ọt thằng ai màu lột buông luôn lồm cồn anh ở tự buông cầm nào nó bàn này tha cầm cầm nào nó cứ bàn này ta sạm mà nặng từng áo lắm cầm nè từng áo lò nó buộc từng áo lò nó ngay nón cô này tự buộc bảy bạn cô này bạn này mỏ ót chơi là buồn nè ót chơi là buồn nó ngay chứ nè chẳng hay bàn ngày nâng lục tự bận cái miếng bàn này chan tê nè trẻ là hòn nữa tự bận bạn cái miếng bàn này chan tê đó ót bàn này chan tê quặp chuồn pê đóng này dừng khai món làm sao đào màu lại nè đã gặp chuyện về nó cứ nẹt bầm ra ở nơi không tiệt nắng giờ ở nông cầm mát để ôm để thời giờ chạy chào nắng thì đào giờ chạy chào đào bây giờ thật chạy chào đó sắp được hơi lố á nè hay lố cũng có đăng thà kỳ giờ nông từ chạy chào đấy đâu có gặp tham mà đi niềng bà niềng bầm rong chạy nông cháo chạy không ba đặt mà tới chào lố miên xong để ca chân tới hay niêng đáp sụp lấy niêng đằng của niêng thọp nẹt bả đằng không tè nắng đằng thấy thọp lử niêng chạp ở ròm mơ tay mơ chân xa xong bị sụp lấy ố rất ta ba chờ ai như như là lộn một chặt côn rồi bọc mê những mẹ ấy còn những cô chặt không ba đấy hốt trâu được không mấy nhà tập hẹp phục mà đà giờ thảo tạm bật côn bọc nẹt đôi chân bả đại nó còn là lư thật cồn một đó o nè anh dây men đấy bà men dương ao nè anh khai thì nè chi bà này chụp ao nè bà ơi ao tới chi nè chi nó bà này tha lại chụp nó lại chụp ấy đôi chỉ câu này dương với sờ lạnh dương món á đây cũng phơi thật cồn máu đấy nên cái nông này phần năng làm cha cái nào đợi đào về lì hái mà chụp cam thì sạch sạch trầm phần năng cho làm cha nó na sâu năng này về ngày tới tiền toàn chụp để sống sạch cam thì sạch sạch trầy bờ đạp trầm phần năng cho sống bậc kiến chuẩn bon của sao đập cả nam cha nhôm nhật bột bờ sát để chạm rồi chặt tóc cướp cướp bóng cướp cướp khné nè tèng lai tèng bờ ra tèng sợi dây nô cho ban nơi bây giờ ban nơi xích đây xong cho chấm ra không prapotasasna cho cầm ai miền ru ai ban nơi xích đây xong prom tèng nhiệt tèng lai cướp khné